Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еикәшара». Хәлыбзиақәа. Азинхьчаратә усбарҭақәа русура ахаҳара ашьҭыхра алзыршо раԥхьатәи аусутә гәыԥ аилатәара мҩаԥигеит Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа. Уи ашҟа инаԥхьан атәыла ашәарҭадаратә хеилак амаӡаныҟәгаҩ Сергеи Шамба, аҳәынҭқарра ахада иусбарҭа аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Саида Быҭәԥҳа, аиустициа министр Анри Барцыц, аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Дмитри Дбар, аҳәынҭқарратә шәарҭадаратә маҵзура ахантәаҩы аамҭала инапынҵақәа назыгӡо Роберт Киут, атәыла апрокурор хада актәи ихаҭыԥуаҩ Дамир Кәыҵниа, ахыхьчареи ашәарҭадареи рзы Жәлар Реизара ахеилак ахантәаҩ Илиа Гәыниа, иреиҳаӡоу аусбарҭа аӡбаҩ Ада Касланӡиаԥҳа. Иахьа ҳаизара иазкуп ихадоу азҵаара, ҳҳәынҭқарра арӷәӷәараҿы даара аҵакы змоу. Ҳалацәажәар сҭахуп ишеиҿкаау аус азинхьчара знапы алаку амаҵурақәа, апрокуратураҿы, аҩныҵҟатәи аусқәа рҿы, ашәарҭадара амаҵураҿы, нас урҭ инарыдҳәалан егьырҭ азҵаарақәа. Ҳәара аҭахума, ҳауаажәлар ирҭахуп аҳәынҭқарраҿы иҟазар аҭынчра, иҟазарц ашәарҭадара, убри аҟынтәи иҳалшо еиҿаҳкаароуп, ҳахәаԥшыроуп иҳагу, иахьатәи аҭагылазаашьа, иҟоу ашәарҭадара ҳаиааиртә, убыс ҳхы еиҿаҳкаароуп. Аԥсны ауааԥсыра акоронавирус чымазара рацәыхьчаразы аоперативтә штаб адырра злаҟанаҵо ала, иҳаҩсыз уахыки-ҽнаки рыла агәаҭарақәа ирхыжьын 256-ҩык. Урҭ рахьтә 65-ҩык акоронавирустә инфекциа рыдырбалеит. Уажәазы Гәдоуҭатәи агоспиталь аҿы ишьҭоуп 85-ҩык. 22-ҩы рҭагылазаашьа уадаҩуп. Аҟәатәи аинфекциатә хәышәтәырҭаҿы 37-ҩык ыҟоуп. Урҭ рахьтә хҩык рҭагылазаашьа уадаҩуп. Аиҭар иҟоу агоспиталь аҿы ишьҭоуп 37-ҩык. Ргәабзиара аҭагылазаашьа уадаҩуп хәҩык. Аоперативтә штаб атәыла ауааԥсыра рышҟа ааԥхьара ҟанаҵоит асанитартә ԥҟарақәа рықәныҟәаразы. 79 шықәса дшырҭагылаз, иԥсҭазаара далҵит ауаажәларратә усзуҩы, Аԥсны ажурналистцәа реидгыла иалаз, Бзыԥ ақыҭа абыргцәа рхеилак аиҳабы Закан Агрба. Закан Алықьса-иԥа Агрба аԥсуаа рмилаҭ хақәиҭратә қәԥара иаҵагылаз ҳажәлар рабиԥара хаҭарнакуп. Аԥсуара иаҵанакуаз зегьы, ауаҩра, аламыс, акультура, иара иԥсҭазаара иацын, иахәҭакын. Уи данқәыԥшыз инаркны иибаз, иаҳаз аҭоурых есааира иҽагәылархаланы иҟалаз шыҟалаз аилкаара дашьҭан. Сталини Бериеи рус еиқәаҵәа ашьҭақәа Бзыԥҭа наунагӡа ианхалеит. Ақәыԥш ихы-игәы иҭагьежьуан зҵаарак, акыр изықәгәыӷуаз, 116-ҩык ақыҭаҷкәынцәа налхны хабарда рыбжьарӡра ҟалашьас ииуз. Уи ашьҭахьтәи ашықәсқәа рзы Закан идырбоит аԥсуа хацәа ахьыршьуаз, иахьҭарблуаз аҭыԥқәа. Иԥсы ахьынӡаҭаз уи дзыргәаҭеиуаз азҵаарақәа иреиуан. Сабду иакәым, сара сабгьы сихаанӡам, аха иашьа иԥа Шьыдгәа ҳәа дыҟан, убарҭ рашьа Хәыпажә ҳәа дыҟан, Даҭа иҷкәын 21 шықәса зхыҵуаз Шарадын ҳәа дыҟан, Рымаҳә, Мсымда ҳәа дыҟан. Абарҭ аԥшьҩык ҳара ҳаҩнаҭа мацара иаалган иргеит, изхҟьа иахьа уажәраанӡа иҳаздырӡом. Абра Лахтәырахь, абра Бааҭа аҵыхәан илахьан сахьааиз, уаҩы имбац, сҳәар иашазар, сагхьа сыхьӡом. Аԥсхыбҩақәа. Уи ирацәаӡаны иҟан ҳәа сҳәар, имцхар ҟалап, аха 10-ҟа, 15-ҟа хы усгьы-усгьы сыла иабеит. Иубаратәы, аԥсхыбҩа шакәу убаратәы иҟан. Иҭысхит. Акыр ҭажьын, ишьны акыр иаларыжьуан, ирблуан. Закан Алықьса-иԥа иуаҩышьа, иҟазшьа зырџьбараз аҭоурыхтә хҭысқәа ацлара иаҿын, аԥсуа школқәа раркра, аԥсуаа мчыла рақырҭуатәра, рыԥсадгьыл рымакра уҳәа аиашамрақәа ирхылҿиаауаз аҿагыларақәа рыгәҭа иалагылаз дыруаӡәкын. Ҳажәлар ибзианы иргәалашәоит, иаартны аиаша анырҳәоз, иахьцатәыз ианцоз, иҟаҵатәыз аныҟарҵоз, убас иаҳа агәаӷьра хьаарԥштәыз дыҟан Закан Алықьса-иԥа. Қырҭтәылатәи ашовинистцәа рымчра Аԥсны аԥыжәара амгарц азы еиҿкааз Жәлар рфорум аидгылара Гагратәи аҟәша анапхгара дрылагылан. Уи ибжьы гон амитингқәа рҿы, жәлар реизарақәа рҿы. Гагратәи агазеҭ «Авангард» аредактор хадас даныҟаз, егьырҭ ареспубликатә газеҭқәа игәаӷьны ирзымпыԥхьоз аԥсуаа ргәаанагареи аҭоурыхдырҩцәа рҿахәқәеи «Авангард» аҿы ауаа ирбартә иҟаиҵон. 1992 шықәсазы аибашьра ианалага, Закан Беслан Агрба Бзыԥҭа ақыҭа дахагылан, иаразнак далагеит аҷкәынцәа реизгареи агәыԥқәа реиҿкаареи. Урҭ дәықәҵаны иара аҩны даанымгылаӡеит, иҷкәынцәа Баграти Асҭани дрыцны Гагра ахақәиҭтәра далахәын. Анаҩс Аԥсны ахақәиҭтәра иалаз аибашьцәа дрылагылан. Аԥышәа змаз ажурналист иаҳасабала иусумҭақәа ркьыԥхьуан араионтәи, ареспубликатәи газеҭқәа рҿы. Урҭ рҟны ишьҭихуан актуалра зҵаз, кыр иҵарыз азҵаарақәа: адоуҳа, аламыс, аԥсуара, аҿиара. Ауаҩы убас иҟоу, уара уаԥсыуаӡами ҳәа аниоуҳәалакгьы, лабаахарак иаҩызоуп. Убранӡа иҵаулоуп, убранӡа аҳаракыра ыҟоуп. Уара уаԥсыуаӡами ҳәа аниоуҳәа, уи ицәоу, еиҳау лабаахарак ҟалашьа амаӡам. Ус анакәха, убри абас аҵакы ыҟоуп, убас аҳаракыра ыҟоуп, убас иҭбаауп, убас иҵаулоуп. Абри аныҟәгара убасҟак ихьанҭоуп. Аԥсуара аныҟәгара азыҳәаны раԥхьаӡа иргылатәуп аҭаацәара. Ауаҩы дахьиз дахьрааӡо, аԥсуара ирылааӡар, убриоуп раԥхьаӡа игылоу акәымзар, ҿырҳәала, мамзар аԥсуаа абасоуп ишыҟоу, аиҳабыра, еиҵбыра, рхымҩаԥгашьа, ртәашьа, ргылашьа, егьи раԥхьа иргыланы адемографиа аҭахуп. Адемографиа ҟамлар, аԥсуа дҟамлар, изҳәо дҟамлар, иныҟәызго даҳмоур, нас ишԥанаҟәаҳго ҳаԥсуара? Закан Алықьса-иԥа иуаажәлар дрыԥхеит, аха инижьыз иажәеи иуси, иуаҩышьеи иааԥсареи ҳмилаҭ аҭоурых иазынхоит. Аԥҵара 18 рзы Аҟәа Аџьырқәа рыԥшаҳәаҟны иҟоу аха-мыхақәа ахьырҭиуа адәқьан Через уахынла алашара андырцәа аамҭазы идырҳәит. Мызкы иалагӡан ари адәқьан ҩынтәоуп иҩналоижьҭеи. Раԥхьатәи ахҭыс аан аԥшәма амилициа ахь адырра ҟаимҵаӡеит, аха уажәы иара арзаҳал иҩит. Анаҩс Аԥсны ашьаухатә кодекс 155-тәи ахәҭаҷ ахԥатәи ахәҭа инақәыршәаны ихацыркын ашьаус. Аалыҵ анаҩсгьы ақәылаҩцәа иргеит адәқьан аҿы иқәгылаз акультура гәыҳалалратә фонд «Ашана» иатәу акәалаԥ аԥара шҭаз. Хышықәса реиҳаны иҵуеит адәқьан Через аҿы акәалаԥ ықәыргыланы иҳамоуижьҭеи, еснагь даара ақәҿиарақәа ацны аус еицаҳуан, аха жәаха иҳаҳаз ажәабжь даара ҳгәы ҳнархьит, ақәылацәа адәқьан иақәлаз ҳкәалаԥгьы рыман ицеит. Ҳгәы иаанагоит, дара иара акәалаԥ хықәкыс иамаз рзымдыруазаргьы ҟаларын, ус ҳгәыӷуеит, аха исҳәарц сҭахуп, абри иҟалаз ахҭыс аӡбахә здыруа аӡәы иаҳауазар, мамзаргьы дара рхаҭа ақәылаҩцәа абри аинтервиу рбозар, ирасҳәарц сҭахуп, абри аҩыза аҭагылазаашьа ҟарҵарц, афонд ашҟа иаарышьҭырц иара акәалаԥ аԥара шҭоу, избан акәзар, ари аҩыза акәалаԥқәа Аԥсны адәқьанқәеи аԥҭекақәеи рҿы игылоуижьҭеи хәышықәса инареиҳаны иҵуеит, даара ацхыраара ҳарҭоит згәабзиара уашәшәыроу ахәыҷқәа рыхәышәтәраҿы. Мызкы иҭагӡаны ауааԥсыра иаадырԥшуа агәыҳалалра ала абри акәалаԥқәа еизыргоит 50 нызқь рҟынӡа, урҭ иҳашьҭуеит згәабзиара уашәшәыроу ахәыҷқәа рыхәышәтәрахь. Убри аҟынтә сгәы иаанагоит, ари аҩыза ахҭысқәа уаҳа иҟалом ҳәа, ҩынтәуп ари аҩыза ажәабжь ҳаҳауеижьҭеи, аха абри ала аҵыхәтәа ԥҵәап ҳәа. Адәқьан аиҳабы убри аҩыза агәаҳәара иоур, ақәыргыларазы ҳара мап ицәаҳкӡом, избан акәзар, иара ихаҭагьы даара игәы инархьит, иара ицәыӡыз аԥхасҭа аасҭа абри акәалаԥ ахьыргаз игәы иаланы дахцәажәеит. Урыстәыла аҭагылазаашьа ҷыдақәа рминистрра аҳәынҭқарратә амцарцәаратә маҵзура академиа ԥшьҩык аԥсуа курсантцәа аԥышәарақәа рҭеит. Урҭ рҵара ахдыркәшеит атехноеилазаара ашәарҭадареи амцарцәаратә шәарҭадареи рхырхарҭақәа рыла. Аҵаратә процесс иалагӡан акурсантцәа ироуз адыррақәа аадырԥшыр акәын. Дара рҿаԥхьа иқәгылаз адҵақәа зегьы ишахәҭаз инарыгӡеит. Аԥышәара амҩаԥгара аԥҟарақәа инарықәыршәаны, билеҭ цыԥхьаӡа хы-зҵаарак рыла ишьақәгылан, аҽазыҟаҵаразы 30 минуҭ рыман. Аԥышәаратә комиссиа зҵаарак аҭак 9 баллк рыла ахәыршьон. Аҵыхәтәантәи ахәшьара ықәдыргылон хы-зҵаарак рҭакқәа рыла ироуз абаллқәа рылҵшәақәа рыла. Анаҩс аушьҭымҭацәа русумҭақәа рыхьчара мҩаԥгахоит ԥхынҷкәын мза 2 рзы. Абри атәы аанацҳауеит Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рминистрра апресс-маҵзура. Цәыббрамз азы Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгыла ирыланаҳәаз аԥсуа поетцәа ражәеинраалақәа ҿырҳәала рыԥхьаразы онлайн-конкурс аихшьаалақәа ҟаҵоуп. Уи зҽалазырхәыз 20-ҩык рахьтә быжьҩык аԥхьахәтә ҭыԥқәа ааныркылеит. Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгыла аконкурс аҿы зҽалазкааз адипломқәеи аҳамҭақәеи ранаршьеит. Ажәабжь ацылҵоит Дениза Гергиаԥҳа. Дкәашон уи ахаҵа, дкәашон, гәаҟрала ихьаа цәгьақәа дрылсны, игәаҵа иԥсаҵа кхәашон, ажәҩан лаԥшгәышьон идысны. Рушь Бесмыр иажәеинраала «Дкәашон уи ахаҵа, дкәашон» азы Гәылрыԥшь араион Уарчатәи ашкол аҵаҩы Ҳаџьараҭ Чапуа иааникылеит актәи аҭыԥ, ианаршьеит адиплом актәи аҩаӡара. Сара сақәгәыӷуамызт ас аиааира згоит ҳәа. Иҭабуп ҳәа расҳәоит сырҵаҩцәа, иахьсарҳәаз ухала урхырц ҳәа иахьсыцхрааз, аԥхьахәқәа иахьҳарҭоз, аҳамҭақәа ахьҳарҭо иҭабуп ҳәа шәасҳәарц сҭахуп шәаргьы. Аконкурс цәыббрак инаркны 30-нӡа ицон, уи аԥҟарақәа рыла 15 шықәса зхыҵуа инаркны 25 шықәса рҟынӡа ирыҵанакуа аҿар рхы аладырхәырц рылшон. 4 минуҭк еиҳамкәа авидеонҵамҭақәа аарышьҭыр акәын Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгыла релектронтә ԥошьҭахь. Зынӡа рҽаладырхәит 20-ҩык, урҭ рахьтә иалкаахеит быжьҩык. Адиплом актәи аҩаӡара ианаршьеит Уарчатәи ашкол аҵаҩы Ҳаџьараҭ Чапуа, аҩбатәи Гагратәи актәи ашкол аҵаҩы Ҳамида Габлиаԥҳа, Витали Амаршьан иҩымҭа «Аԥсуа кәасқьақәа» рзы. Адиплом ахԥатәи аҩаӡара еицеиҩыршеит хҩык ашкол хәыҷқәа: Аҟәатәи аабатәи ашкол аҵаҩы Сырма Гемуаԥҳа, Ԥшьаптәи абжьаратә школ аҵаҩы Елана Џьынџьалԥҳа, Ҷлоутәи ашкол аҵаҩы Марица Џьапуаԥҳа. Аԥхьахә ҭыԥқәа аанызкылаз ажәеинраалақәа ирыԥхьеит. Сырма Гемуаԥҳа аабатәи аурыс школ дҭоуп, аха абраҟа иазгәаҭатәуп лхатәы бызшәала ацәажәараҿы уадаҩра шлымам. Иаҳхылаԥшхәу лахьсумҭа, сыжәлар рзыҳәан ԥсахрада сыҟазаарцы иахьысҳәало сабацәа рашәа, уарада. Абыржә абри ахәыҷы лажәеинраала абри иҳәаны ателехәаԥшрала дырбар, лҩызцәа иҵегь агәаҳәара даҽакала ироуеит. Уи аамҭак алашәа иҟоуп, уажәтәи аамҭа абри џьара акала ӡыргара анаиоу, иаҳа ицоит, усшәа аамҭа ҟалеит, уажәтәи аамҭа ус иаауп. Аерманцәа аурысқәа рацәоуп, аха изҳалшо ала аус ҳуеит, аԥсуа бызшәа абзиабара дыркразы иҳалшо ҟаҳҵоит. Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгыла ахантәаҩы Вахтанг Аԥҳазоу иажәақәа рыла, ас еиԥш иҟоу аконкурс раԥхьаӡа акәны еиҿыркааит. Уи хықәкыс иамоуп аҿар рхатәы бызшәеи рмилаҭ литературеи агәыбылра дыркра. Ҳҳәар ҳалшоит, раԥхьатәи аԥышәара даараӡа ибзианы еиҿкаахеит ҳәа. Уи зегьы ҳгәы ҟанаҵоит. Даара ҳгәы зызҭаз имаҷымкәа иҟан, аха абжьыҭира бжьыҭироуп ишыжәдыруа, даҽа ҩыџьа-хҩык рҟынӡа даараӡа ибзианы зхы аазырԥшыз, арахь иаламшәаӡагәышьеит, аха сара убыс сгәы иаанагоит, аҩызцәагьы убыс ргәы иаанагоит, араионқәа рҟынтә, ақалақьқәа рҟынтә аконкурс иалахәыз зегьы аиааира ргеит ҳәа. Ари зегьы ҳзы еиӷьӡароуп, еиӷьӡароуп ҳаԥсадгьыл азы, ҳаԥсуаразы, ахатәы бызшәазы, ҳԥеиԥш азы. Уаҵәтәи аԥеиԥш шәара аҿар шәакәхоит. Аконкурс ажиури иалахәын ашәҟәыҩҩцәа, апоетцәа, Аԥсны аҵареи абызшәатә политикеи рминистрра рхаҭарнакцәеи. Инеидкыланы иуҳәозар, адоуҳатә культурахь ауаҩы дназыԥхьо аконкурсқәа лассы-лассы иҟало сымбаӡацызт, лассы-лассы акәым, зынӡагьы исымбацызт. Убри азы зегь раԥхьаӡа иргылан ҭабуп ҳәа рзысҳәар сҭахуп Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгыла аусзуҩцәа, ҳажәлар рҿы аԥсуа бызшәа аҿиара иацхраауеит ҳәа ӡбаны абас иҟаз аконкурс ахьеиҿыркааз азыҳәан. Ажурнал «Алашара» аусзуҩцәа иҭабуп ҳәа расҳәоит, иҭабуп ҳәа расҳәоит араионқәа рҿоума, ақыҭақәа рҿоума, абас иҟаз аконкурс аиҿкаареи амҩаԥгареи иреиӷьыз аԥхьаҩцәа ралԥшаара изыҳәан аус ахьымҩаԥыргаз. Аконкурс рҽаладырхәит астудентцәеи актиорцәеи, иҟан аноминациақәа ҩба. Ҟазарыла аԥхьаразы актәи аҭыԥ ааникылеит актиор Ахра Кәарҷиа. Аноминациа «Апоезиа абзиабаразы» Ҭхьынатәи ашкол аҵаҩы Гәдиса Гәарамиа. Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгыла ахантәаҩы Вахтанг Аԥҳазоу иажәақәа рыла, раԥхьаҟа планс ирымоуп ԥхынҷкәын мзазы аҩбатәи аконкурс амҩаԥгара. Уи азы аинформациа иаарласны ирыларҳәаны иҟоуп. Дениза Гергиаԥҳа, Инал Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Традициала ишаԥу еиԥш, ацәыргақәҵатә зал хада аҟны имҩаԥысит «Ашықәс иреиӷьу аусумҭа» захьӡу асахьаҭыхыҩцәа русумҭақәа рцәыргақәҵа. Ари аҟазара хк аҿы зусумҭақәа алкааз ҳкорреспондентцәа ранҵамҭаҿ. Есышықәса асахьаҭыхыҩцәа реидгылеи Аԥсны акультура аминистрреи «Ашықәс иреиӷьу аусумҭа» ҳәа аицлабра мҩаԥнагоит. Сынтәа ачымазара аҿкы иахҟьаны ацәыргақәҵа аартра аформат аҽаԥсахит. Аицлабра иалахәу асахьаҭыхыҩцәа русумҭақәа ралкаара мҩаԥысит аҭааҩцәа рыда. Уи иахәаԥшыртә аҭагылазаашьа рыман аиҿкааҩцәеи иара убас амассатә информациатә хархәагақәеи. Сынтәатәи ацәыргақәҵа аицлабра егьырҭ ашықәсқәа рзы имҩаԥысуаз иреиԥшӡамызт. Уажәы иара еизнагеит 70 инареиҳаны аусумҭақәа. Уи рҽагьаладырхәит 30-ҩык асахьаҭыхыҩцәа ҳәа азгәалҭеит ацәыргақәҵатә зал хада аиҳабы Ельвира Арсалиаԥҳа. Ари ижәбоит, аграфикоума, аҿыханҵоума, аҩычара ахархәаратә ҟазароума, еиуеиԥшым ажанрқәа аарԥшуп. Ҳгәы иаанагеит, ҳара ҳшашьцылахьоу еиԥш ацәыргақәҵа аартра зыҟамларгьы, абас еиԥш 19 шықәса иаауа атрадициа сынтәагьы иацаҳҵеит, убри аҟнытә ҭабуп ҳәа раҳҳәоит зегьы ари иахьатәи ацәыргақәҵа аиҿкаараҿы иҳадгылаз. Ацәыргақәҵаҿы зусумҭақәа цәырызго асахьаҭыхыҩцәа рхыԥхьаӡара есааира иацлоит. Ихатәроу асахьаҭыхыҩцәа реиԥш араҟа русумҭақәа цәырыргоит ҿыц аҟазара знапы алазказгьы. Ауаҩы иблахь иааиуа еиуеиԥшым аԥшшәқәа рхархәарала иаԥҵоу аусумҭақәа зегьы даҽа дунеик уагәыларгалоит, асахьақәа арҿиаҩы игәҭахәыцрақәа рыла иҭәуп. Зхы иалазырхәыз зегьы ақәҿиара дуқәа шәзеиӷьасшьоит. Даара абарҭ аусумҭақәа уанрыхәаԥшуа, узырлахҿыхуа, угәы шьҭазхуа усумҭақәоуп. Даара агәра ганы иҳамоуп, егьи ашықәс азыҳәангьы убри аҩыза аконкурс имҩаԥаагоит, насгьы ҳара акультура аминистрра ҳганахьала, лымкаала асахьаҭыхыҩцәа рҟазара, рус аҟны излаҳалшо ала, хымԥада, адгылара, ацхыраара иаҳҭалоит. «Ашықәс иреиӷьу аусумҭа» апремиа актәи аҭыԥ иаԥсахеит асахьаҭыхыҩцәа Руслан Габлиеи Виссарион Ҵәыџьбеи русумҭақәа. Виссарион Ҵәыџьба ҷыдала иусумҭақәа ирылкаан ацикл «Аԥсилаа» аҟынтәи «Далаа» рхырҵәара. Аусумҭа ҳмилаҭ ахҵәара ианақәшәаз аамҭа иазкуп. Асахьаҭыхҩы иажәақәа рыла, ас еиԥш иҟоу атема хьанҭа аарԥшра акырӡа иуадаҩын. Абра нас иаабоит аҭаацәа реиҳабы забџьар шьҭазҵаз, змаҟа зымхны, аҟама абџьаруп, еибашьыга бџьаруп, ишьҭеиҵоит. Аха афон аҿы убоит даҽа шьоукы макьана ахыларҟәра шрымам. Егьыс, са сгәанала, уи аҭоурых аҿы џьаргьы иарбаӡам, аха абри ҳажәлар рықәҵрааны иҟалап, ныҳәак ҟамҵакәан, рыдгьыл ныҳәақәан иқәҵуамызт ҳәа сыҟоуп. Рӡыхьқәа ирҵәахуаз инаҷыданы, нас, ритуалтә ҳампалқәагь зыҟоу уи ауп. Ныҳәак мҩаԥымгакәан, рыдгьыл ныҳәақәан иқәҵуамызт ҳәа сыҟоуп. Аҩбатәи аҭыԥ аанылкылеит Диана Хынтәԥҳа, ахԥатәи аҭыԥ Адриан Амԥар. Иара убас асахьаҭыхыҩцәа реидгыла далыркааит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет астудент Сандро Житкар, иагьианаршьеит ахԥатәи аҭыԥ. Аусумҭа иааигаз абра зегьы иахәаԥшуаз дыргәаԥхеит, иусумҭа бзиоуп, ҳазықәгәыӷуа ҳаԥхьаҟа иҵегьы ирацәаӡаны аусумҭа бзиақәа ҳзааигалап ҳәа ҳгәы иаанагоит, далыркааит. Абҵарамза 20 инаркны ацәыргақәҵатә зал аҭааҩцәа рзы иаартхоит. Агәаҳәара змоу зегьы уи ирбарц рылшоит, аха убри аан ишьақәыргылоу аԥҟарақәа ирықәныҟәалароуп. «Ашықәс иреиӷьу аусумҭа» захьӡу ацәыргақәҵа Аԥсны акультура аминистрреи Аԥсны асахьаҭыхыҩцәа реидгылеи 2001 шықәса раахыс имҩаԥыргоит. Хықәкысгьы ирымоу асахьаҭыхыҩцәа адгыла рыҭареи иара убас аҟазара знапы алаку ақәыԥшцәа ралԥшаареи ауп. Лаура Қаԥшьԥҳа, Степан Мартиросиан, Аԥсуа телехәаԥшра. Ԥшьҩык ашьапылампылтә клуб «Афон» ахәмарыҩцәа Максимилиан Смыр, Анри Лазба, Лев Ажьиба, Даниель Капикиан Санкт-Петербургҟа ицеит. Урҭ алахәхоит Аԥсны иаартхо ашьапылампылтә клуб «Зенит» академиа афилиал апроект аҳәаақәа ирҭагӡаны имҩаԥгахо агәаҭарақәа. Абри атәы Аԥсны Пресс ахь иааицҳаит апроект аҳәаақәҵаҩ Армен Капикиан. Аспортсменцәа қәыԥшцәа ибзианы рхы аадырԥшыр, Аԥсны иаартхо «Зенит» афилиал рахыԥхьаӡаларазы азҵаара иалацәажәахоит ҳәа азгәеиҭеит иара. Академиа «Зенит» Денис Санкт-Петербургтәи ахәыҷтәы қәыԥштә шьапылампылтә школуп. Уи ааӡамҭацәа еицырдыруа ашьапылампылтә командақәа рҿы ихәмаруеит, жәларбжьаратәи аицлабрақәа рҿгьы аԥхьахәтә ҭыԥқәа ааныркылахьеит. Абҵарамза 20 инаркны Аԥсуа телехәаԥшра аефир аиҭакрақәа алагалахоит афымцамч аамҭа-аамҭала арцәара инамаданы. Ашьыжь Аԥсуа телехәаԥшра асааҭ 8 рзы аефир ахь ишҭыҵыц иҭыҵлоит. Иагьыҟазаауеит 15 сааҭынӡа. Аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» ашьыжьтәи аҭыжьымҭақәа 9 сааҭк рҿынтә 12 сааҭ рахь ииагахоит. «Амшеикәшара» ашьҭахь апрограмма шьақәыргылахоит уахынлатәи аефир аҿынтә зеиҭарбара ахәҭоу адырраҭарақәа рыла. 16 сааҭ рынахыс Аԥсуа телехәаԥшра аефир ԥсахрада иаанхоит. Аунитартә наплакы «Аӡыканал» адырра злаҟанаҵо ала, цәыббрамза 20 ашырԥазы асааҭ 5 инаркны 17-нӡа Аҟәа ақалақь аҳабла ҿыц, Ажәытә ҳабла, Колос, Адыгаа рымҩа, ВИЭМ, иара убас ақалақь агәы аӡы рымххоит. Абри ибжьанакыз аамҭазы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа мҩаԥысуеит Ешыратәи амҩаду иахьаҵанакуа. Иахьа Аԥсны ашьха ҭыԥқәа рҿы илеит раԥхьатәи асы. Риҵатәи ареликттә милаҭ ҳәырԥсарраҿы шьыжьнаҵы илеиз асы 5 сантиметрак рҟынӡа ишьҭагылеит. Иара убас Кәыдрытәи аҩхааҿи ауаҭҳареи рҿгьы асы ауеит. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауа ала, еиҳа ихьшәашәарахоит. Цәыббрамза 20 рзы ҭыԥқәак рҿы ақәа леиуеит ашьхара иахьаҵанакуа асы. Уахынла 4-10, ҽынла 8-13 градус рҟынӡа иԥхаррахоит. Абри ала «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп. Анаҩс аефир аҿы ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.